ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Syalom, horas angka amang inang dohot angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Ndang tahilala, nunga sahat hita di ujung ni minggu on, ima di ari Sabtu, tanggal 18 September 2021. Saminggu nunga tadalani, gok angka parungkilon, angka parsorion, alai gumodang do angka pasupasu naung tahalashon di ngolunta. Oleh karena itu, tetap semangat, tetap tersenyum, dan berpengharapan kepada Tuhan, dan jangan lupa untuk berdoa. Mari kita membaca, mendengar, dan merenungkan firman Tuhan untuk kita hari ini. Lukas 6 ayat 36. Gabe parasi roha ma hamu, songon Amamuna parasi roha i. Hendaklah kamu murah hati, sama seperti Bapamu adalah murah hati. Bapak, Ibu, saudara-saudara, kita berjumpa dengan satu ayat yang sangat luar biasa. Ya. Gabe parasi roha ma hamu, songon Amamuna parasi roha i. Ise do Amanta i, ise do Amamuna i? Jahowa Debatanta. Tuhan Yesus dalam pelayanannya, ya, banyak tergerak oleh karena belas kasihan, membantu orang, menyembuhkan orang, ya, dan lain sebagainya. Kita juga dalam program Eksaat Etek, ya, selalu mengumandangkan, unang jolo mamora ho asa marsilehonlehon. Jala ndang suda marsilehonlehon ala so ada sibahenon. Ndang ala ni godangna, ias ni roha mangalehon, i do sintuhuna. Bapak, Ibu, saudara-saudara, ayat ini mengajarkan kita, mengingatkan kita akan tujuan hidup kita di dunia ini, yaitu berpartisipasi dalam menyatakan, mewujudkan kasih Allah yang luar biasa. Tugas tanggung jawab kita adalah marasi ni roha tu angka donganta dohot na di humaliangta. Siala ni i do umbahen na sai tongtong husorahon hami tu Tuhanta di tangiangnami. Sai pasupasu ma angka ruasmu na sai burju marsilehonlehon, na burju mangulahon ulaon parasi ni roha. Begitu luar biasa dampak kasih, asi ni roha i di ngolunta on. Alkitab juga menyatakan, dihungkupi asi ni roha do gok dosa. Kasih menutupi banyak dosa. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, saudara-saudara, mari kita senantiasa mengingat tugas dan tanggung jawab kita sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Gabe parasi ni roha ma hamu, songon Amamuna parasi ni roha i. Boasa ingkon parasi ni roha hita? Ala naung jumolo Debata mangkaholongi hita. Dibahen i kita wajib, kita harus melakukan, menghidupi hidup yang mau membantu, menolong, memberi. Karena apa? Allah kita, Bapa kita adalah murah hati. Sude angka pasupasu naung adong i di ho, Inang. Sude angka ragam ni angka pasupasu naung jinalo ma, Amang. Sudena i holan ala ni asi ni roha ni Debata do. Dibahen i patut do ingkon gabe mabaor tong pasupasu i sian ho tu angka na humaliangmu, tu angka na pogos, na dangol, angka na tu raparon, dohot tu sude angka anggi ni Tuhanta Jesus na metmet i. Unang marnaloja ho, Inang, mangulahon ulaon parasi ni roha on i. Unang marnabosan ho, Amang, patuduhon ngolu parasi ni roha on i. Ai parasi ni roha do Debata. Sai ditatap jala lam dipasupasu do angka na sai burju jala ias rohana patuduhon roha na marsilehonlehon, roha na marsihaholongon, dohot ngolu na gok parasi ni roha. Bantulah saudara-saudaramu. Bantulah, ya, tetangga kita, siapa pun yang membutuhkan bantuan kita. Tuhan menguatkanmu satu hari ini untuk menghidupi firman ini. Mari sejenak lupakan pergumulanmu, lupakan sakit penyakitmu. Tapi Mari berfokus kepada firman Tuhan satu hari ini untuk kita. Gabe parasi ni roha ma hamu. Songon Amamuna parasi ni roha. Mari kita nyanyikan Buku Ende nomor 794 ayat 2. Tuhan Yesus memberkati. God bless you. Non-stop.